حضرة المصطفى رسول الله وعلى آله ومن والاه ولمشايخنا ولأجدادنا وجداتنا أستاذنا وشيخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا رب الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Jadi kita pada muqaddimah pembelajaran kita Al-Mukhtasar As-Sahih At-Tirmidzi. الشرح بلغة الجوي الملاي المسمى بحر المدي التأليف محمد إدريس عبد الرؤوف البرباوي الأجهري غفر الله له ولوالديه وشيخ المسلمين آمين. الجزء الأول kita buka muqaddimahnya. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاها فأداها كما سمعها حديث سريع أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi dalam muqaddimah kitab Bahrul Madhi daripada Mukhtasar As-Sunan At-Tirmidzi, beliau Syekh Mardawi Idris Al-Mardawi mengutip sebuah hadis asy-syarif, hadis yang terkenal ya, yang mana bunyinya nadarallahu imra'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha, yang mana artinya adalah telah mencerahkan, menyinari Allah Ta'ala akan seseorang yang mana dia telah mendengarkan perkataanku, kata baginda Nabi, fawa'aha fa'addaha kama sami'aha, maka dia menjaga dan menghafalnya, maksudnya menghafal dari perkataan Nabi tadi, hanya kembali kepada yang telah didengarnya tadi. Fa'addaha, maka sesungguhnya Allah Ta'ala menunaikan baginya kama sami'aha, sebagaimana yang telah didengarnya. Misal kita mendengar hadis, misal innamal a'malu binniyat, sesungguhnya setiap amal perbuatan itu dimulai dengan niat. Sebagai kita puasa ya, nah itu dimulai dengan niat. Nah itu redaksinya tidak boleh dirubah, karena sebagaimana para sahabat mendengar daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Nah, jadi bila kita mendengar sebagaimana hadis itu tidak boleh dirubah atau diubah. Nah, kita mulai kitabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna 'alaina bi fadlihi al-'azim idza manna 'alaina bihamdi afdalil khalqi fahadana ila dinil haqqi was-siratil mustaqim. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الحليم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وعبيده وخليله الذي خص بالخلق العظيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين فازوا وعلى آله وأصحابه الذين فازوا منه بالحظ الجسيم. Jadi adapun kemudian daripada itu, maka lebih dahulu daripada aku, maksudnya Syekh Mardawi, masuk di dalam mengarang kitab ini dengan tawadhu, dengan penuh kerendahan diri. Aku kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiranya dipohonkan kepadanya tiada salah menerangkan sedikit perkataan ini kepada segala saudaraku. Adalah kemudian daripada sudah aku mengaji kitab yang bernama Sahih At-Tirmidzi, beliau mengaji kitab Sahih At-Tirmidzi kepada gurunya, sudahlah jatuh di dalam hatiku birahi atau keinginan syahwat dari kita dalam dan suka kepadanya, suka cenderung hatinya kepada As-Sunan At-Tirmidzi, Sahih At-Tirmidzi, oleh aturannya dan kenyataannya pada segala hukum syariat Nabi kita Muhammad SAW, dengan karena beribu-ribu bab dan hadis serta ikutnya tiap-tiap hadisnya keterangan imam-imam mazhab lebih daripada mazhab 4 yang ma'ruf. Jangan bicara lagi pada sanad hadis itu, bukan main lagi, diperhalus dan lain daripadanya beberapa ilmu. Nah, jadi beliau
dalam mukadimahnya menerangkan kenapa jadi sampai beliau menulis daripada Al-Mukhtasar As-Sahih At-Tirmidzi. Kepada aku tiap-tiap kali aku mengaji dan menghadap guruku hadirat sahibul fadilah Maulana Murabbi arwahana al-Ustaz al-Akbar Syekh Muhammad Ibrahim As-Samaluti min hay'ati kibar ulama al-Ajhar Asy-Syarif. Jadi Syekh Muhammad Ibrahim As-Samalawati ini adalah salah satu ulama anggota ulama kibar ulama al-Ajhar Asy-Syarif. Nah, jadi guru hadis yang masyhur mengajar berpuluh-puluh tahun di Jami' Sayyidina Husain, di Masjid Sayyidina Husain di Ajhar Kairo. Cucu Rasulullah SAW. Jadi Masjid Sayyidina Husain itu mihrabnya itu ada menyimpan daripada kepala Sayyidina Husain, ya. Jadi di situ beliau mengajar dan masjidnya dinamakan Jami' Sayyidina Husain, Masjid Sayyidina Husain di Kairo, di kota Qahirah, Mesir. Jadi di zaman beliau ini Sidin mengaji lawan Syekh Muhammad Ibrahim As-Samaluti daripada anggota salah satu ulama kibar ulama al-Azhar Syarif Mesir. Karena Syekh Mardawi ini seperguruan dengan Syekh Abdul Rashid, ya. Di kota al-Azhar Syarif, sudahlah aku bersama minum madu. Nah, jadi sudahlah aku berasa minum madu. Jadi seakan-akan mengaji Sunan Tirmidzi, seakan-akan beliau merasakan manisnya lezatnya seperti minum madu. Karena itulah bersungguh-sungguh aku tiap-tiap pagi pergi menerima padanya dengan ketiadaan lugu, yaitu kemudian daripada khotam mengaji Sahih Muslim kepadanya. Jadi beliau juga selain mengaji hadis Sunan Tirmidzi juga mengaji Sahih Muslim kepada Syekh beliau yaitu Muhammad Ibrahim As-Samaluti. Dengan beberapa banyak ulama yang mendapat syahadah, dapat ijazah syahadah tinggi dan rendah, dan beberapa ratus murid Ajhar yang mengaji kepada Syekh Ibrahim As-Samaluti, ya. Kemudian manakala aku pulang ke rumah, tiadalah lagi berpaling melainkan aku jalankan batang kalam. Jadi ketika Sidin bulik, Sidin langsung mengambil pena beliau atau kalam beliau. Aku di pipi sahifah-sahifah. Nah, jadi beliau mendobit ya kitab-kitab yang mana beliau mengaji kepada Syekh Ibrahim As-Samaluti di pinggir-pinggir kitab hadis Sunan Tirmidzi sebagaimana yang aku ingat dan aku paham daripadanya. Berikut dengan sedikit perkataan Imam Asy-Syafi'i di dalam Al-Um, kitab Al-Um, kitab induk ya, karangan Syekh Al-Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Dan perkataan Al-Imam Nawawi di dalam Syarah Muslim. Nah, jadi ada kan Sahih Imam Muslim yang disyarah oleh Al-Imam Nawawi. Dan perkataan Imam Al-Asqalani, Imam Qasqalani dan Ibnu Arabi dan lainnya ialah semata-mata ikhlas hatiku bagi wajhullah, hanya semata-mata menghadap kirana semata-mata karena Allah, mensiarkan hadis Rasulullah SAW dan meninggikan kalimat Allah hiyal ulya kepada segala saudaraku yang tiada tahu di dalam bahasa Arab, dan dipohonkan pada Allah kiranya manfaat bagi umum umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan harkan jadi pertaruhan di sisi Allah bagi hari akhirat, dan kiranya ia adalah hujjah ke atasku di sana. Maka dengan kenyataan yang di atas tadi dan lagi akan datang aku namailah kitab aku ini dengan nama Bahrul Mazi li Syarhi Mukhtasar As-Sahih At-Tirmidzi. Nah, jadi As'alullahu al-Karim ya'nani ala takmil hadzal kitabi wa yuwaffiqani ila tariqil sawabi wa huwa hasbiya wa ni'mal wakil wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Terkata Syekh Muhammad Idris Al-Marbawi. Jadi beliau itu seorang berasal dari kota Marbau, Perak ya. Tujuan dan kaidah kitab ini, kata beliau, ketahuilah kiranya ya saudaraku, tiadalah aku terjemahkan kitab Sahih At-Tirmidzi ini pada sanadnya. Nah, jadi sanadnya ada di sini. Bahkan telah aku tinggalkan titiannya dan bahasnya sama sekali karena menuntut ringkas pada matan, dan aku terjemah kepala-kepala babnya. Jadi pokok-pokok pasal babnya itu
beliau terjemahkan sebagaimana letaknya. Adapun jalannya dan aturannya daripada bab-babnya tidaklah aku ubah. Jadi tidak boleh berubah letaknya. Hanya terkadang turut dan terkadang dengan beberapa keterangan dan masalah aku tambah. Jadi beliau sedikit syarah ya, tahqiq ya daripada kitab As-Sunan At-Tirmidzi dengan bahasa Arab Melayu. Maka sebelum menyebutkan hadis aku terangkan sedikit maudhu' bicaranya, judulnya. Menurut sebagaimana kepala bab. Kemudian aku turut dengan hadis yang menjadikan hujjah dan dalil bagi mazhab Asy-Syafi'i dan lainnya dengan menerangkan kehendak hadis dan kehendak Abu Isa mu'allif Sahih At-Tirmidzi. Jadi pengarang penulis daripada Sahih At-Tirmidzi itu adalah namanya Abu Isa. Dan aku jadikan masalah bila bagi meningkan penuntut. Nah, jadi menyenangkan untuk masalah-masalah bila ada jadikan masalah, bila aku bagi menyenangkan penuntutnya istimewa, jadi supaya penuntut ilmu ini senang di situ. Pula sekalian masalah itu ada berlainan, maka ditaruh angka. Nah, jadi ditaruh beliau angka. Karena terkadang satu masalah itu bertali-mali, jadi saling berkaitan dengan beberapa masalah yang lepas dan yang dihadapan lagi. Maka jika sekiranya bertali-mali dengan yang lepas, maka aku jagakan dalamnya dengan kata lihat masalah nomor sekian di sini, nomor sekian, masalahnya ada keterkaitan. Nah, jadi telah lepas dan jika bertali-mali dengan masalah yang dihadapan lagi, itu pun dijagakan juga dengan kata lihat masalah nomor sekian di hadapan. Selalu Abu Isa At-Tirmidzi berkata begini. Jadi Abu Isa At-Tirmidzi Presiden adalah Isa At-Tirmidzi ya, lahir di kota Turmuz ya. Bermula hadis ini hasan sahih. Nah, jadi hasan sahih. Terkadang ditambahnya gharib dan terkadang dikurangkannya. Maka jaga-jaga di dalam kitab ini tiada diberi makna kalamnya ini lagi, melainkan hendaklah ambil ingat dari awalnya akan makna 2-3 kalimat itu. Nah, jadi dikatakan masalah yang pertama, masalah hasan. Apakah maksud daripada Abu Isa berkata begitu? Ada hadis hasan namanya. Apa yang dimaksud hadis hasan tadi? Nah, jadi maksud di sini kata Abu Isa Al-Imam At-Tirmidzi, ya saudaraku, bermula maksud Abu Isa berkata hasan, hadis hasan ini di sini dan hadis Sahih At-Tirmidzi ialah menghabarkan hadis itu tiada ada pada sanadnya. Nah, ditambahkan dengan bohong dan tiada syaj, jadi tiada ragu-ragu, dan diriwayatkan hadis itu dengan beberapa wajah. Ada beberapa turuk ya, ada beberapa jalan min ghairi wajhi, dan daripada jalan atau tujuan hadisnya. Demikianlah maksud Abi Isa menghabarkan hasan padanya dia khair katanya kitabnya. Adapun pengenalan hadis hasan pada setengah ahli ilmu ialah barang diketahui akan yang mengeluarkannya dan telah masyhur rihalnya, seperti hadis orang-orang Basrah. Jadi kota-kota Basrah di Irak pada waktu itu dikeluarkan dia daripada Qatadah. Nah, seperti Imam Qatadah. Nah, itu hadisnya sudah masyhur kata Imam Isyafi'i. Dan hadis orang-orang Kufah dikeluarkan dia daripada Abi Ishaq As-Sabi'i, dan hadis orang-orang Aman Madinah dikeluarkan daripada Ibnu Syihab, dan hadis orang-orang ulama Mekah daripada Allah. Nah, maka atasnya lah peredaran hadis, dan sesungguhnya telah membanyak daripadanya oleh Abu Daud dan Abu Isa atau Tirmidzi. Nah, jadi banyak Sunan Abu Daud dan Abu Isa mengambil daripada ahli Basrah, ahli Kufah yang meriwayatkan hadis tadi. Masalah. Kemudian ada perkataan dalam hadis ini juga ada sahih. Nah, nanti kita sambung lagi ya. Nanti kita sambung lagi pada pertemuan berikutnya. Alhamdulillah ajma'in. Subhanallah bihamdihi, subhanaka bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nanti kita masih dalam muqaddimah kita Bahrul Madi menerangkan tentang makna sahih di dalam hadis Sahih At-Tirmidzi yang diterjemahkan dan ditahqiq oleh Syekh Al-Marbawi Muhammad Idris Al-Marbawi. Ada Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم الحمد لله والصلاة على محمد وعلى رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا متقبلا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا خير الدنيا والاخره. اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين، اللهم فقهنا في الدين وتأويل الاحاديث. اللهم زدنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. صلى الله على خير خلق سيدنا محمد. بفضل سبحان ربك العزه عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.